Olu sasazo lwendaba lusiza ngqo kumagumbi osasazo eStudio 9 kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazi eziphala phambili. Khange bebe nahoyo. Even sekuthiwa sibuya pha eklinikhi khange babuye bazongena nathapha otishana. Kudale isankxwe esimandla ukusweleka kwemveku enonyaka nje izelwe emva kokuwelwa kwindlu yangasese egrunjiweyo kwilali yaseSidadweni kuTsolo eMpuma Koloni. We stand at the same position where other kids cannot. Some people are smart, some people are good in technology, some of them are good in maths and reading, but us we are different. Uphando lwakutshanje ludandalazise ukuba ulutsha oluphila nokhubazeka lufikeleli kumathuba ophuhliso, nto leyo ekhokhela kwiingxaki zempilo yengqondo. Molweni Mzontsundu, singonondaba belijelo losasazo sesilungele ukuniphakela kuvimba wethu wangokuhlwanje ngokukhawuleza masingene emxholweni. Ukubhubha komntwana ononyaka omnye ubudala kwindlu yangasese egrunjwayo kubangele isankxwe kuluntu lwaseSidadweni kuTsolo eMpuma Koloni. Ukungentando yena uwelwe ngaphakathi kwindlu yangasese enomngxunya ekhula ngolwazi Daycare Center ngolwesine emva kwemini. Lemveku ifunyenwe emngxunyeni walendlu yangasese, kuthiwa iqale yabonwa yenye imveku eneminyaka emithathu ibhadazelela ngakulendlu yangasese. Ukungentando uye wafunyanwa kamva eswelekile kweli gumbi waze waleqiswa kwiklinikhi ekufuphi ngabahlali apho achazwe ngabongikazi njengolanduleleyo eli. Abafike kuqala kwindawo yexhwayelo bakholelwa ukuba ebesele ngasekho. Ndisendlini so ndakhwaza ngumakhelwane uba mandibaleke ndecrash umntana utshona etoilet, so ndacinga uba ngumntana wam. Then ndabaleka ndisiya ndikhala. Xa ndifika segeyithini esikolweni ndifika abantu bamingile. Kukakungentando kushiya usapho luzibuza imibuzo engenampendulo. Hoyo. Even sekuthiwa sibuya pha eklinikhi khange babuye bazongena nathapha otishana. Sibe sodwa thina. Khange bazidine bakhe bafone bangela xesha kuhamba imoto. Ufonela umzali leqa eklinikhi. Usapho luthi lemveku ibikhe yabethwa nokubethwa kwesisikolo yabuya inamanxeba okutsha. Uvuka ndazoba umntana wami bekhe wabethwa esikolweni watshana ngamanzi hiti elentuzane eflask. Kwapha esikolweni ndaxelelwa umiso bethetha abantu noba ngumisi noba intoni lase. Ootitshala besikolo nabo babakalise umothuko. Kubhlungu sisinakuthi sisisikolo ngoze egqibeleni ngaphandle koba ndizoba ngutishala esikolweni kwanguye nomzali. Lisaqinisekisile ukuba lenyewe iyaphandwa. Kwindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude kuTsolo. Iinkonde neenkondekazi zaseRamotse Hammanskraal zihleli ngoloyiko oku kulandela ukubanjwa kwabarhanelwa abana abatyholwa ngokudlwengula, ukuphanga nokubulala umakhulu oneminyaka engama-85 kwiveki ephelileyo. Nangona kunjalo amapolisa wakadibanisa inomba wokubulawa kwakhona kwenye inkondekazi, nto leyo eshiya uluntu lunoloyiko kuba olu hlaselo lusaqhubeka. Ukudlwengulwa, ukuphangwa nokubulawa kukaManeli Mongoya oneminyaka engama-85 kushiya abahlali baseRamotse bexhalekile emphefumlweni. uMongoya wayesandula ukungcwaba unyana wakhe xa kutyholwa ukuba wahlaselwa ngamadoda amane awayekrokrelwa ukuba ayefuna imali eqokelele kwiintlawulo zomngcwabo. The accused are people I know. I never suspected them. This really hurt me to a point where I'm not sure how I will get over this. Lawa kukaMongoya ibingeso siganeko sokuqala sokuhlaselwa kweenkondekazi kule lali. Ebutsheni balonyaka, uJacob Marule oneminyaka engama-74 ubudala waphangwa, wabethwa waze watshiswa ngaphakathi kwikhaya lakhe. One of the suspects, I believe, whom is arrested now, he's our relative from our mother's side. Ziganeko zishiye abahlali benexhala noloyiko bezibuza ukuba ngubani oza kulandela. One of them outside, we are going to take the law in our hands. We will kill them.
Abarhanelwa abane bavele ngokufutshane kwinkundla kamantyi yaseMoretele ngolwesine. We arrest him, we take him to Temba police station. He had never said, I'm not involved. He said, I am involved. Libacele inkundla ukuba ingabaniki ibheyile abarhanelwa. Balumkise ngelithi ukuba bayakhululwa, uluntu lunokuthathela umthetho ezandleni zalo. Abantwana ababini belali yaseMadabane ngaphandle kwaseLouis Richard eLimpopo basweleke ngorhanela kokutyiswa ityhefu bangcwatyiwe uAkanaho Siphugu oneminyaka 9 nomntakwabo oneminyaka 16 oTewa Thenjeni basweleke emva kokutya ukutya okukholelwa ukuba bekunetyhefu. Kutyholwa umama wabantwana ababini oneminyaka engama-27 uThelma Siphugu ngokutyisa abantwana bakhe ngetyhefu. uOtewa Thenjeni ubalekiselwe kwiziko lezempilo lasekuhlaleni eneempawu nezithe kamva zoyanyaniswa netyhefu. Lo gama uAkanaho Siphugu ufunyenwe kwehlukene inyama nomphefumlo kwikhaya losapho kwilali yaseMadabane. Umbono Mxesibe uqwale emswaneni kwinkonzo yesingcwabo yesisibini. Kambe ke usapho lumokamokana nesi sithwakumbe siqhaqha. We're in pain. Like this whole situation, it has traumatized us. Umama wababantwana uye wabanjwa kunjalo nje akanqwalanga kwisicelo sebheyile ekuveleni kwakhe kwinkundla kamantyi ishilwa busiku ngolwesihlanu. We were hoping that the children would grow up to be future doctors or police officers. We have so many questions as a community. However, we cannot judge the mother as we have no idea what happened. Alo isebe lophuhliso loluntu lwephondo lutyinisele inkxaso yalo ngakuluntu nosapho. When you go through some difficulties, when you realize that you can't be able to make it on your own, we do have our social workers all over. Ukanti ke ityala lokubulala ngakuSiphugu liye lahlehliselwa umhla wama-28 kweyeThupha ukutsho inyanga kaAugust ukunika ithuba lophando gabalala. Kuninzi lwabemibeli lenyanga yolutsha lixesha lokuqwalasela amathuba olutsha okufikelela kwimfundo nakumathuba engqesho, kodwa kwabo baphila nokukhubazeka ngokwasengqondweni kunzima ukufikelela kulo mathuba. Uphando ludiza ukuba kusekho imingeni kubantu abaphazamiseke ngokwasengqondweni ekufumaneni iinkonzo ezithile nengqesho. Bamalunga nesine kwikhulu ngalinye eMzantsi Afrika abantu abaphila nohlobo oluthile lokukhubazeka kwengqondo. Abaninzi bajongana nemiqobo kwimfundo, kwingqesho nakwimpilo yasekuhlaleni. People with intellectual disabilities are more affected by it. People with mental disabilities, which includes intellectual as well as psychosocial disabilities, they are more affected because there is stereotyping of people with mental disabilities that takes place, and they are marginalized in the workplace. Lo mbutho wempilo yasengqondweni weIndlela Mental Health usebenze eMpuma Koloni amashumi eminyaka uxhasa ulutsha oluphila nokukhubazeka ngokwengqondo. Iingcali zigxininisa ukuba naluphi na uhlobo lokukhubazeka kwengqondo akufanele luthintele amandla omntu ukufaka isandla ekuhlaleni. Into esicelayo siIndlela Mental Health into yokuba masibaxhase ngoba bayakwazi ukufunda xa befundiswa ngononophelo. Phakathi kwabo baxhamla kule nkqubo nguMarshall Mafuri. uMafuri uthi wafumana inkxaso kunye nokwamkelwa ekuhlaleni ngale nkqubo yophuhliso. Yes, we come from different backgrounds, but we are all the same. And we stand at the same position where other kids cannot. Some people are smart, some people are good in technology, some of them are good in maths and reading. But us, we are different. We have our own coding, special hands, where God gave us to make woodwork. Kwiindaba ze-SABC ndinguNandipha Plaatji eGqeberha. Sinamkele kwakhona nakwabo basandukungena xa sihlabela mgama.
I-ANC ithi isa kuluqoshelisa kule veki izayo uluhlu lwabagqatswa boosodolophu bomasipala ombaxa oku kudizwe ngusekela mongameli walombutho umnumzana Paul Mashatile logama usihlalo we-ANC kwinqila yeGauteng engakhange afune ukuhlomla ngamathuba akhe okukhokhela esi sixeko nesisesona sikhulu kwilizwe. uMashatile ungqinile ukuba amagosa aphezulu ombutho awuphethe lomba okaMashatile bekhokhela iphulo lombutho logaya inkxaso umzi nomzi eAlexandra. I-ANC ikhethe ukuxoza umphini wumbi ukuchonga abagqatswa kwizikhundla zosodolophu jikelele kwilizwe. Inkqubo yokuchonga iyenze yavuleleka kubo bonke abempeli. uLoyiso Masuku kulindleke abengomnye wabachongiweyo ukukhokhela isixeko seGauteng. That process belongs to the top 7. So you can redirect that question and allow them to talk about their process. We are not part of the process. Yes, no, we have agreed that we will attend to this matter in the coming week. Kunjalo abahlali base-Alexandra bavakalise kungaxoli lunikezelo lwenkonzo. Le lokishi ithwaxwa lushokoxeko lwamanzi nombane phakathi kwezinye. That we want to go where there are challenges, like here where we are is a women's hostel, and quite clearly there are difficulties here with water and electricity. In the ward we pick up those problems even at the flats. Umnumzana Mashatile uqinisekise abahlali ukuba umbutho uza kusinyusa isantya sonikezelo lwenkonzo. Inkokheli yeqela le-Democratic Alliance okwangusodolophu wesixeko saseKapa umnumzana Jordan Hill-Lewis udandalazise izicwangciso zakhe kulo masipala xa ethe akaphulukana nesihlalo sakhe kwesi sixeko. OkaHill-Lewis ubhengezwe kwakhona njengomgqatswa we-DA kwisikhundla sikasodolophu kwisixeko saseKapa kumsitho obubanjelwe kwiziko laseHanover Park nalapho eli qela beliphehlelela iphulo logaya inkxaso. Usodolophu wesixeko saseKapa umnumzana Jordan Hill-Lewis uthe nangona sexhuzule imikhala njengosodolophu wesixeko saseKapa iminyaka emihlanu usemkhulu umsebenzi ekufuneka wenziwe liqela le-DA. Indawo yaseHanover Park neyindawo egquba kuyo amaqela emigulukudu yenye yendawo ezibalulwe ngumnumzana Hill-Lewis njengendawo iqela lakhe lizimisele ukuyiphucula ngokuphucula iziseko zophuhliso namaziko ophuhliso lolutsha. Streets here of Hanover Park with Tony, and we met an auntie together, I remember it, and she said to me, you know what, there's lots of issues, but whenever something happens here, it's Cape Town law enforcement that is always here first. Carl and I have spent many a day with omas and uncles across the city, crying tears of joy when they receive ownership of their council house that they've lived in for decades but they've never been allowed to own, and now they're taking it for the first time. Phakathi kwezibhambathiso ezenziwe ngulosodolophu kuqinisa imigaqo-nkqubo wathi thaca nezicwangciso zokusungula icandelo labaphandi-nzulu kumapolisa esixeko saseKapa. Inkokheli ye-MK Party uJacob Zuma ugxeke akuchaze njengokunyashwa kwezinye zeenkokheli zopolitiko ube ethetha nabaxhasi beliqela eDelft eNtshona Koloni. Inkokheli yeqela lezopolitiko iMKP uJacob Zuma uyigxekile into ayichaze njengento esele iqhelekile yokungohlwaya kwenkokheli ezithile zezopolitiko. Ethetha nabalandeli bombutho eDelft eNtshona Koloni, uZuma utyhole ngelithi ezinye inkokheli zenza ngathi zingaphezulu komthetho kwaye azifuni ukuthatha uxanduva. There is a man who has been yes. Some people call president. Any one of you here can tell me what has he done for us for 2 periods? Nothing. Uye wabuthandabuza ubunkokheli bukamongameli uCyril Ramaphosa ebhekisa kwingxwaba-ngxwaba yasephalaphala.
nengundabamlonyeni kwezopolitiko naseluntwini jikelele. uZuma uthe le ngxubakaxaka ibonakalisa imicelimngeni ejongene nelizwe kwezolawulo kwakunye noxanduva oluthwele ziinkokheli. Inkokheli ye-Action SA uHerman Mashaba ubhengeze ilungu lepalamente uDarlene James njengomgqatso wombutho kasodolophu eKapa. Esi sibhengezo senziwe eHanover Park kwiCape Flats eKapa. uMashaba umchaze uJames njengenkokheli enobuchule netshantliziyo loluntu elizibandakanya ngokuzimisela ekuhlaleni. Inkokheli ye-Action SA uHerman Mashaba ubhengeze uDarlene James njengomgqatso wombutho kasodolophu wesixeko saseKapa kumsitho wephulo eHanover Park kwiCape Flats. Esi sibhengezo siyinxalenye yamalungiselelo ombutho kunyulo oluza lorhulumente basemakhaya oluza kumisela bunkokheli koomasipala kuMzantsi Afrika uphela. uMashaba uyincomile inxaxheba kaJames epalamente esithi lo kaJames ukwazile ukuqubisa namagosa ezopolitiko akhohlakeleyo nangohlohlisa kunye namapolisa akhohlakeleyo ngaphandle koloyiko okanye idyudyu nongavumi ngakuvunyiswa. Darlene will lead a fight against gangsterism and crime like you've never seen before. She will fight to make Cape Town affordable again. She will challenge the neglect experienced by many communities. But she cannot do it alone. It will take all of us. uJames kwintetho yakhe uthe ukulwa nobugebenga, ukudilizwa kwemibutho ethengisa iziyobisi kunye nokulwa urhwaphilizo kuya kuhlala kungundoqo kuye. I'm saying to you under Action SA, we will prioritize number 1 on my list is safety. Because when we have unsafe communities, we cannot have investment in our communities. uJames uthe iqela lakhe liqinisekile ukuba iDemocratic Alliance iyakuhla iye phantsi kwisicwangciso sayo seminyaka engapha kwama-20. Kwiindaba ze-SABC ndingu-Aphiwe Rhweqwana eRhawutini. Umongameli uCyril Ramaphosa ubhengeze isigaba sokuqala sikarhulumente sokungcwaba ikumkani yamaNdebele ukumkani Enoch Makhosonke nosweleke ngolwesibini eneminyaka engama-65 ubudala. Kwakungomhla we-14 kwekaTshazimpunzi ukutsho ngo-April ngo-1961 xa ukumkani William Mbongo nokumkanikazi Helen Sonengani Mabhena babebhiyozela ukuzalwa kwale kumkani yesizwe samaNdebele nesidandathekileyo kanobomi kukukhaba kwakhe ibhekile. Kambe ke inkonzo kaNdlelantle yale ndedeba nalapho kongqinwa ugqatso alufeze ngokugqwesileyo noxa nje ukunqamka kobomi bakhe bekungekalindeleki yakubanjwa ngomso. Kunjalo nje umongameli Ramaphosa uyingqinisise njengeza kuba kumanqwanqwa okuqala seburhulumenteni ixhagwe nangumkhosi wezokhuselo. OkaRamaphosa uxinanise ukuba intsika kukakumkani ekubumbeni isizwe njengenyandenye eliqilima ukuzijula kwakhe ijacu kwinguqu yoluntu inxalenye yombono wakhe ekuqinisekisa ukufikelela kumalungelo emfundo nomhlaba ngaphandle komkhethe. Ezegalelo lakhe kwezemveli zivakale nakwisebe lobambiswano ngorhulumente kweli engumququzeleli wekomiti yelisebe ngo-2024. Kananjalo usekela mongameli Paul Mashatile uza kunikeza intetho ekhethekileyo yesingcwabo ukwethulela umnqwazi lekumkani egangathe kula magunya de kwaqengqeleka iminyaka engama-40 ukusukela ngonyaka ka-1986. Ke ukumkani Makhosonke uza kungcwatyelwa kwibala iSolomon Mahlangu kwaMhlanga eMpumalanga. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Siziqukumbela njalo ezangalentlwa sinikhumbuze ukuba ezankomso ziza noxa bethu ngesiZulu kamnandi mawethu.